दिखाना नहीं चाहिए, तो इसके बारे में आप क्या बोलेगा? ओके, नहीं, आपने बोला ना 2 वीक्स दे दीजिए, उसके बाद नहीं देते। नाम, बस्ती का नाम क्या था? नोंगथुम। नोंगथुम है। आपका नाम? विजय सराफ, विजय अग्रवाल सराफ। विजय अग्रवाल सराफ। तो आप इधर क्या करने के लिए आया था? वही ब्रूम्स बिजनेस के लिए। बिजनेस के लिए? ब्रूम्स। Broom business. और इधर आपका वो जमीन वगैरह है क्या? Protection for chingrumsi, kedamtang mane patumi lo, evening mate aning vithu apor malom. Inut Vijay Agarwal pu, Meghalaya, Shillong, Nongthymmai a PS, alangli dak Karbi Anglong ma ismet pet Jirikindeng havar along arphek abeha bepar keklem amen pen vangsi, alang along hajira kachedun itum akorte mate itum ani atum, arloso pen chenglok, sopinso pen chenglok, alangli along kachongdatdun atum, kedamtang arni seta medo lason thakthak si patumi abangke, nelitum hala Hestingjun Tisso pu aphan abangke alangli kam kachetoi mate vote kejok damjoi amen pen, kopi pen lone aning ithi amat, areng hu pasodetlo. Labangso aphuthak abang nelitum isi kachiningri kangtung ke lapulo. Itum dak Jirikindeng havar det lapu kali. Itum Karbi Anglong jasemet influx abang itum kachelangdun akenangsot. Lake nelitum Karbi Lo Charli Asong det lapu kali. Lake media pen chenglok, Karbi Rong Asar pen chenglok, lake Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum kethe keding atum aphan same churingrilo. Non ason hong pen kevang pen dak business nangkeklem pen, non ason Jirikindeng hanso bepar nangkeklem. Lanka pen vangpo, Hojai pen vangpo, kaprek kaprek vangpo. Non ason arphek nangkeklem ta kaprek kaprek adim pen vangpo. Dak iphan si, itum amonit aphan si areng ipiso lang. Itum amonit si nangchinek lang. Hajira chedun aphan si ulta atum insult lang. Laso aphuthak abang nelitum kaiketa Karbi Lo Charli Asong Jirikindeng pini ke a-faction si pupe si nelitum Karbi Lo Charli Asong faction for chingrumsi labangso aphuthak abang nelitum chuningrilo. Lapen labangso Vijay Agarwal aphan sitame penap pen abangke nelitum la Jirikindeng angkang abangke theklongledet nangpo. Jongsi business nangklemji pusitame alang amat ke nangchiklem longlelo, kaprek aphan nang sponsor nang invest labang nelitum thang alam ave. Lapen ke jasemet pet isi kiputhuji abang lapu henlo. Non penap pen abangke, dak hanso keklem pen chenglok hala license amokha abangke jasemet pet dovek nangji. BRC pulote, trading license kosonsi kepilo di. BRC bede trading license ane voter ID be pute dak kosonsi license keselampo. Latum license keselam langka a business kedo dak bai ni, a godown kedo dak bai ni itum chekroi thekthek. Kali itum klem nangne pupe, klem nang sitame itum aphansi dak business achu klemsi itum aphansi reng hu piso thulang abang itum Karbi Lo Charli pen Asong pen abangke chechak ta chechakche. Lason thotsi pini ta itum KSA pen chingvailo, penap pen abang labangso amalbari aphan abang theklongledet nangpo. Lapen dak Karbi Anglong pen thlung nangpo pusi pini agreement mate isi tokjir pen itum abangke laso alo abangke tok.